Hello. Tuni khun video khat na sim kit na tiang, guys. Amasan Leiset Colony lam kana mi ti ha jouse na bon chauvin. Minutes Kuki Zalengam vlog nga konin ka jana ka ngilot nau sang penpen salam kahin bol kit in, tuni kho hi, chula hi i het na i mu soh kei diu hitan na. Masanga chu kiphal lou hin, ahivanga chu, tua hi, ahung kihon doh phat na hi, cha hi, tua pan ta kan kap din na. Tun lai mun ka lhung kit tan, amasapen in. Na bon cha nikho pha, jana ve dang jan pha, suna ve dang sun pha. Jingkah ve dang jingkah pha hin, chulai Khulmi Bridge na. Eiho i chen nau, Nilhang gam, Kuki chate, gal le tol i nei jeh uva, che le val le, ahung boi phat na, chulai hi. Koima cha sum jao lou beh eiho, sum a kisip doh u hin. Sum ijat ham khat lou na i sim doh u hin, kipa mong mong in, hitabang, eiho kijot min thei, i hin gon doh pi ho. Ahile lhang sung, nam sung a lamkai ho jouse chung kipa thu. Minutes Kuki Zalengam vlog a kon kisei kit in. Tua hi, video chomna kan kap den na, chia lei. Che. Lai Khulmi Bridge hin. Chia chu video patna, patna chen chen gen ve den lang. Thanom tah in ve diu guys. Tua hi aban bana kan kap den na lei hi abol, abol a patna le chen kan sa den lei. Chia chu seina bang uva chu video hi patna, patna chen chen gei. Thanom tah in ve chih ding kitin chih uvin. Chutah le, hoitobang, hiche Minutes Kuki Zalengam vlog channel kiti subscribe bolna lei vang le subscribe na bol cheh utin. Ngailutna nei tah in. Nangho jal a hi kilhai hamham ji hi ji hin. Tuni chan gei hin support ho jouse chung kipa thu sei uvin. Tua hi lei hi kan vetsah den nei ve. Okay, let's go. Chulai hi an do doh hi kipa mong mong in na. Chulai lei inaugurate ni chun mi jong atam thouvin. Gel sangin mi jong atam in. Chung hin. Aban le, chulanga hi dukan jong hung kibol mai thei hin na. Dukan tampi jong hung kibol mai thei hin. Lai lai hin min Changmai, Changmai ti ho dukan ti ho. Hi. Ka hung va hi me. Nangho ka ma ko. Free ni pi tong. Chulai hin maino um in. Sapthei, maino, kolbu. Chutah le changmai, lengthei ti ho. Tamtah um lai lai in sar te hung um in na. Mo hi. Hoi cham hen nang dukan. Hello. Chi ham. Te ipi na ju ham a? Khalthei na ju. Nang pin pin te khalthei na ju ham. Kolbu ijat ham choi. 100. Akiman ni e. Friend ni pi di la kala di che. Ang changmai. Kolchu tui du du, kolchu tui ong mi o. Changmai. Changmai ijat na mo. 100 na. Chai 100 ham. As, kiman thei ni. Changmai kolbu kiman thei in. Ipi le lai pa na kan kap kit di ho, guys. Dukan ong. Tua kibol pan nalai ji hin. Dukan hotel nai pon. Injo hung sot jap le hin. Chulai jit ve dukan tampi hung um di hin na. Chua kifit chai nailou hi ji hin. Chua kifit chai nailou hin. Kifit chai nailou hin. Chia hi. Chulai mun a hi, tua hi ajit ve a hi dukan kibol ding. Chutah le hotel ong, jat ong kibol ding hin na. Ji chun. Chulai khu hin na, lei chu, Khulmi Bridge ti pen chu. Tu le tua dinga Manipur hot link tiu hilou. Indian pumpi hot link chu eiho sum tah i sem u. Hiche hi, chulai lei hi hin na. Hia hi, kithang-atpi um tah. Minthang. Chulai Huili ham. Acha, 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 acha. Phai, phai. Hou, khavi hai tiu. Okay. Kanga sel 20 le sel 7 phari hi chivang. Thum ham li ham. thumna, thum ahin. Tuni kho lai hi kithin so ding ong guys. Nal mong mong e. Sir pa hi te kha. Hi. Lai na nga ham? Na nga na. Cha. Anei pa na. Okay, apha e le. Tua hi Laizon Restaurant ni pa toh chomkhat na kong kilum don din na, chi na ngai utin. Aban la kan kap kit ding hin na. Chi hi, chi Mahajon pi. Mahajon pi chan mo jang, sial ro ta hi. Ai lang. Chi la hin. Nungah khat in pu hon in. Hai ni tunga. Kipah lheh jeng in. Tuni khon jong Mister Hopu, ama toh minthang ahung hon in. Kang lampi a kitoh a, kang a thum an pu hon in na. Sel 30 val hi ong, guys. Nilhah. Nilhah safri bol, safri dinga. Hello guys, tu hin Hui Restaurant na, tu hin kithin so ding hin. Laizon na, Laizon tu. Sorry, Laizon Restaurant. Urmi Bridge. Kom chet na hi restaurant khat. Thah lih lih na. Thah lih lih. Anom anom. Tong AC. AC te le AC um. Chulai hi tuni nikho a thin so ding ahin. Kipah mama jeng hiti bang hin. Bol doh ho jong kipah mong mong in. Hichun tuni jan pha, tuni nikho hi, hiche hi Laizon Restaurant hi. Nang kin ding na. Tua hi ma room ram bo ai to. Aban na veu te guys. Jo phat le, chulai nei pa toh, na chomcha ki, hung na, in nei kit diu hin. Masa in ka dang a, khat khat le khat hi dang a, ei te uva, i Pathen a hat chun te, Jesu Christa masa te te ni ba. Ani abana, teni, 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 nangni chunga jong Pakai Jesu minin, kipa thu kahin seiyin, tuni nikho a, Pathen thiltheng kimanna dinga, thiltheng dinga, deina, min deina chunga hin, nangni chunga jong sei jou lou, Pakai Jesu Christa min kipa thu kahin seiyin, Pathen Jesu Christa in nangni ahin, Pathen insunga chapang ho chang ahin, tahsa le lhagao in, Pathen in boh hen lang. Abana, insunga upa le unu, ama ahin, Haotit ahin, chule Boilun ahin, amaho thum ahin, chule nao teni, Rengtu thum ahin, sohpa Chingpu ahin, amani ahin, amaho jouse chunga jong Pakai Jesu min kipa thu kahin seiyin. Pathen thu hin sim cheng ngal ing kate, kidang sei ka ding. Hotel min tu na. Laizon. Laizon Hotel. Hotel min jong angai in. Laijon Hotel. Pathen thu hin sim inge. Dan bu 2-na bung 20-na chang 5 a. Mihem koipen tah hin in thah akisah a, thenso louva, koi jong hitobang mihem chu aum a ahile, a in lama kilungle kit tahen. Achuti louva ahile, gangmun a tidan anei teng, a in chu midang dia kithenso ding ahi. Hihen lang, Thuhilpa bung 3 chang 10 a, Pathen in mihem chapate ong man louva kiseimo jing jing a, aumna diu natoh apeh hi kamu tai. Hihen lang, Jacob bung 4 chang 13, 14 lama, 13 lama chun, tun veuvin, nangho mi kimkhat sen, tuni ahim, jing ahim le, hiche khopia hung cheu hitin, kum khat te tham u hitin, kivei ju hitin, kivei kan u hite, natiuve. Jinga ipi hung soh ding nangho nahepouve. Na hinkho chu ipi ham, twimei chomkhat kimu a, chujoule kimu ji lou, kimu ji talou ahi, nangho kho chu twimei kho tobang nahiuve. Sam a toh hin sim kit inge, Sam 128 chang 1-na lama, chang 2 a. Pakai dinga adan thucheng se banga chonpa chu koi koi jong anunnom ahije. Nangin nakhut soh natoh ga naneh ding, nang dia nangpha a nom nasah ding ahi. Kolosa bung 3 chang 17 lama achaina dinga, chule thu lam ahin, natoh lam ahin, nabol chan u Pakai Jesu minin bol un, chule ama vangin Pa Pathen thangvah jingin um un. Athutheng simdoh nau tuni pan bonchauva din Pathen in thuhen lang. Iseidoh ma bang uvin, Pakai Pathen phatna, ama loupina jalin tuni nikho a hilai a, u teni in, Pakai a kona phattheiboh ichanna teho, Pathen in damna ipehna jal uva ahin, hitabangin in teho ilamdoh thei uvin, athing asong, athi ahin, amanchah kilakhom jouse mun chom gam chom a kilakhom ahin. Hichun hiche mun chom chom a kilakhom thil ho hi Pakai angsunga lhan lou akhoh e na. Pathen neilou ten bang, thingphung songphung, neh theilou, don theilou, ham thei pao theilou, ja theilou, Pathen a asah ho angsunga aneite ho alhan lou avai le, eiho van Pathen ahing jing, ijakai eipeh thei u le bol thei, Corinth lekhathot 1 bung 8-na chang 6-na lama, eiho jong ama a kon le ama vanga ihiu. Pa khat seh bou ama chu Pakai Jesu Christa ahi tin, ima jouse hung kondohna, eiho jong ama a kona ihiu, hiche Pakai Pathen angsunga chu tuni nikho a hitabanga ahi. Ama phattheiboh ichan teho hi lhandohna thei dinga lunggel ngaitona insung mite tuni nauva hin loupi kasan, hiche jalin Pathen Jesu Christa min in loupina chang hen lang. I Pathen u Jesu nangho jong phatthei naboh hen lang. Hitabangin chun hiche phattheiboh ichanna teho hi, Pathen in ama deidan a iman theina diuva tuni nikho phat lemchang ipeuvin ginchat louvin, anjo in jong, Tuchung in nan sei tan, ineinu in, iunu jong tahsa damlou. Hiche masanga lut ding hihen lang hile ama damlou laitah hiding ahin na. Ahin Pathen in ahin gong lelen, phat lemchang ama jong, tahsa adamlona konin Pathen lungset in ahung kang. Hiti kilhon a loi teni jong, jan lha chingpu kati min, ahile, soipa Thothong hi, tu jingkah tama chun kakijamat lhon in. Akhuti le hitabang banga hin anga hi kin kani nei diu hin. Kijamat lou te, tin kang kihou uvin ahile, hitin hin, nangho jong, keiho jong, in kisuto lele uvin ahile. Cho jouse hi gel a le Pathen thilgon ahi bou ve. Ti hi, mu thei jin aum in hiti kilhon a. Hitabang in chun ama ichan chu Pakai alunglhai jin ahi, ana Karmel mol sanga kitetna a chun. Hitabang a chun tuni nikho a jong hi, hilai a jet le vei a, sa le lhang a u le nao, akalson jousen hilai mun a hi, hiche Laijon hotel mun a hi, i Pathen u hatchungnungpen Jesu Christa melhoina le loupina te mudoh a, insung mite jong Pakai manchah, Pathen phattheiboh chang, a lhagao thenga achina avena akaihoi ihina diuva hin, ama danthu hi nang le kei isuhlhit lou akhoh e, ti ahi tuni nikho a. Hitabanga Pakai danthu isuhlhitna te ho hi, i Pathen u Jesu Christa in nasatah in idamsung nikho a, insung kivaihop pha, kivaihop te, kivaibol pha, kivaibol jinga, Ama phattheibohna lungmong le thamong a, neh a chah a khosa ihi theina diuva hin, tuni Kolose bung 3 chang 17 a imu ma bang uva hin, min jouse le min chungnungpen i Pathen u Jesu Christan phatthei isei thei boh tauhen lang, athu isim lou le isei lou teu thei kon bonchauvin phatthei boh piu hen lang, tuin kei kihou tauvin, ibon uvin tao hitin tao sung uva, maicham hanna le taokhum khana ken hin nei jing kating hiche chu, tuni kho, keima phat ni tante, ibonchauvin tao te. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, nangma ngailut le nangma hepi, nangma khutdol chang jing. Nahinna thu kahin simdoh le kahin seidoh teu jouse hi, mihem deidan banga changkim jou ponte Pakai, nangma deidan banga nachate a dinga hin phatthei nahin boh a. Hallelujah, amen. Hepa, hilai. Oh, hiche, Hepa, hotel hi. Oh, hitabanga chu Pakai insung in, tahsa kakhosah nauva, damsunga dinga kingoi chona dinga, lungmong le lhamong a neh a chah a khosahna dinga, Hepa. Oh, nangma phatthei boh chan jom jingna diuva, nangma manchah phat ahi. Hilai muna kona tuni nikho nachate namin theng kahin dop sang uva, nangma kachoi kathangvah uva, nalam kahin san uva Pakai, nangma nung kichoi an jinga, naloupina nahin suhlan jinga nangman, Hepa, nachate nalungsetna lhavinna nachinna naven jinga, Hepa, nophana thei le boina thei, hahsatna lungdon lungkim boisatna lung thei jouse lah a kona, ka Pathen Jesu Christa min in naven nge, tin in henga katao in ahi. Hallelujah, Hepa, hallelujah, amen. Kakipah nau le nangma kachoi nau, nangma angsun kahin bel nau hi, tuhin lai damsung jenga ding ahipoi Pakai, tonsotna dinga nangma angsun hin bel kahina teu Pakai, nei hepi jing uva. Hiche maicham hi ka Pathen Jesu. Hallelujah, amen. Insung mite a dinga, nangma angsunga dinga tohga molsona, maicham le lunglhen le gimnam tah ding nahin sat nge na dingin, kathum katao nauva loupina le jangaina chonna nangma hung sanga, naphattheibohna nachate nachan ding ngaichan min jouse lah a min chungnung pen, ka Pathen u khat seh Jesu Christa namin theng panin dinga katao in ahi. Mi salpa la yung kapa che bai ki bu. Kipame, kipame. Pathen bol chu me cho ya chu mi ni ka ka na. Toi, kiti chu. Na, lai. Khulmi bridge hong, guys. Ha? Chu hi. Ti jeh hi. Inja sei bang uva chu. Mi tampin. Ipi jeh a jat, cha jat dang hon. Mi khat soh lou beh a, Kuki chaten hitobang lei thupi tah a dodoh u ham ti hi na. Lunggel nasatah a thangtom hosana, chengsen hosana, akalbi ma nga chu nga u hin na. Ipi chu hijongle damsel a chulai lei hi chai tauvin kipa mong mong in na, hitobang natoh thilbol, eiho ichennau Kuki chate chen a kijot nau lampi tobang natoh thilbol, thilgon thupi tah hin gongdoh ho chunga nam lamkai ho hin, tah le CSO ho jat jat ho chunga kipa thu isei uvin. Kipa mong mong chia hi. Chu khu hin na. Ana sa mong mong e. Ve ve. Chi hi jeh hi chingthei utin. Ijemtia, Facebook lah ham, tah le YouTube lah vel a min ipi seng le donbut pou hitin na, ajeh chu eiho letna hi jeh hin. Min engse ji a thu an sei ji hin. Jong le chu hi comment an bol vang le pi ang pi lou ding, donbut lou ding hin na. Thei ve na hi le kichai sa jing hitin. Cha je don va le. Aban ban thung che di a chu. Cha media man dan ong themkhat thim je mo hitin. Hiuti ti chu kan sei nom hintin. Tuni nikho a. Nom na. Nom na sa na. Kha ni nung gel se. Ha? Tua hi keiho nurse nun ni a cho lai ta hi o. Nurse lo, doctor di. Doctor di nun ni a cho lai ta hi, kisel sel ji. Cho lai tang ipi a kisel ham. Keiho MBBS kanei sun sun hi ji mai. Sa min thang. Mai a lu hi lai ta. Ha? Pi ka dal dam. Kati ka lung neo hi nang nim na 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 e ti. Ka lung kham ni sa am di ve dam tam le. Dinner time. Tuye. En hon dong kim ven. Ang ne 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 kisi lou deu he. Laijon ho te a. Pai pai ke pa mai. An pa na hi. Lai hi doctor nu ama lim kimusah got le ja jin kisel le le. Ka behind tio. Miss. Hai, tia kha ve. Tuni tu chapa. Tuni. Hello guys, live kan te ha. Laijon Restaurants. Tuni hon kan nei ja chu, tuni ko hi. Kanga isa. Kan te ha. Gam ni guys. Ai, kan do kan ni. Sinung lang hin na. Lai kan ning pa so pa han kan line. Hello guys, tuni kha dinga Khulmi Bridge, Zirangam Block, tuni kha dinga kitai tan. Tua hi Khulmi Bridge, Laijon Restaurant na sarpana. Lai khu. Chalu di ke pan di de. Jinga pan ke pan pan na. Jinga pan. Pan he na lai nam pian na pian na. Sa chi le ga le hari nga pian na mam. Na. Jinga pa sa hi lai hotel ke holi ta na. Sa hi koi ka bang. Hang mi hello na. Mun chung chung hello ho jouse ma hi. Yung ba lai Khulmi Bridge kiti na. Em gam nom na. Em gam nom a hi. Laijon Restaurant. Laijon Restaurant hi. Kan dei tai jinga pa sa hi na. Achi mas pen hin na. Ai, sa hi. Na du du na. Mu thei tai ba hi. Okay. Achi le ba le rong a gen them ta lo na. Du du te le adang kimu lou hi om, bu le me bou hi om, guys. Adang mang kimu lou hi om. Hivang chan doh lang chu mol ni kihol doh mai thiu in. Okay. Thank you, pa me salpa na. Na hom jala yang lo mo te ba thei na, kipa me. Nang damsel uvin lang kiang ka sei dei tan na. Kipa min tuni kho dinga Kulmi Bridge kom chatna Lion Restaurant kihonna kachena a video kahin chan chu hin tin. Mun tin nam kanam mite ho jouse, hiche video patna chan chan gen jouse kipa thu kahin seiyin. Aban phat le kimuto kit tau tem guys. Chuche le chan chai phat na hitin. Anom in na kipa min cha hotel nei tina aphal mama jing hon in. Aphal lheh jing hon in na. Kapu pa hen, kapi nu jong la aphal mama jing hon in. Tua kati dei tan. He pu! He pu! He pu! Kati dei te! Hi hin na kapu pa, na kapu pa, na kapi nu hin. Hi! Tuni kho Lion Restaurant na. Tuni kho kapi nu le kapu pa jaona a, kala ka jao jeng ke kiang ke pa in. Tuni kho ke pa in. Kapu pa le na kapi nu ke pa in na. Na na damsel hen lang. Na ka lang na. Restaurant na. Mun tin lam kanam mite ho jouse cha hen Lamka ti ka a. Na di kibang cha ho dinga cha na ka la hi. Bole ne, ti ta ka ne thei jing he. Ti chu, tuna pan a kon na kinei tan cha lam lou dia na. Ti, kan sei ding tin. Ti ding tin. Ti bye bye ko. Bye bye. Okay guys, tuni kho dinga video chang chan chang hin tin. Sei ma bang lai Kulmi Bridge kom chat na. Lion Restaurant na. Lai hi hin na. Lai hi. Lai hi hin. Lai hi sa le nga na dei dei na mu thei hi. Adang vang chu ka he pon na. Adang vang chu hala vang chu na hol mo ding hin. Bul me bo na. Mu ding hin. Lai hi Kulmi Bridge kom chat. Kom chat. Ahin, chulai na dei dei na mu thei hi. Sa le nga na dei le, sa le nga na mu ding, sa na dei le, sa na mu, nga na mu, nga na dei le, nga na mu ding hin. Lai hi jeh a chu, tuni kho video chang chang hin tin. Apatna chan chan ke video se kipa thu kahin sei. Okay, bye bye.